Тыа сирин дьоҕус нэһилиэктэригэр Уһуйаан оскуола диэн үөрэх кыһатын тутууга саҥа федеральнай программа үлэтин саҕалаата. Бу программанан Үөһээ Бүлүү улууһун Тамалакаан нэһилиэгэр дойдуга маҥнайгытын Уһуйаан оскуола бастакы сыбаайата түһэрилиннэ. Сиһилии Василена Федотова бэлэмнээбит материалыгар көрүн. Үөһээ Бүлүү улууһун Тамалакаан нэһилиэгин орто оскуолатыгар күн бүгүн 106 оҕо үөрэнэр. Үөрэх кыһата бэрт өрдөөҕү тутуу, 1947 сыллаах. Онон үөрэх кыһатын дьиэтин саҥардыы, Уһуйаан оскуола диэн саҥа федеральнай программаҕа киирсэн бу күннэргэ 45 миэстэлээх уһуйаан уонна 100 миэстэлээх оскуола бастакы сыбаайалара түстүлэр. Оскуола проега биир этээстээх буолар, оҕунан бу сыбаайаҕа туруохтаах уонна ылыстыкаа диэн материалынан тутуллар. Аҥаар өттө барыта детсад, аҥаар өттө оскуола буолуохтаах уонна пищевой блога барыта биир буолар. Онон биир дьиэ иһирдьэ бары олорор буолуохтаахпыт. Удобнай буолар буолуо. Тамалакаан нэһилиэгэ федеральнай суолга турар уонна күөх төлөн баар буолан, түөрт сылтан бэтэрээ эдэр ыал кэлэн олохсуйаллара элбээтэ. Онон, биллэн турар, оҕо да ахсаана эбиллэ турар. Үөрэнээччилэр саҥа оскуола тутуллан киирэрин долгуйа кэтэһэллэр. Биһи уонна бастакы киирэрбитин баҕарыппыт хаҥас оскуола хайылларыгар ону ити слайд түһэрбиттэригэр жестко үөрбүппүт. Биһи үчүгэйдик үөрэниэхпит. Хаҥас оскуола улахан буолар, кыраһыабай буолар. Саҥа оскуола дьиэтэ тутуу министиэристибэтин нөҥүө федеральнай бюджеттан толору билиниэхтээх. Онон үөрэх кыһата дьиэтиттэн-уотуттан саҕалаан паартатыгар, дуоскатыгар тиийэ туох баара барыта толору кэлиэхтээх. Билигин тыырыллыбыт үп-харчы түстэ даҕаны адгезия хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ тус бырайыагынан саҥа уһуйаан оскуоланы сыл аҥарын иһинэн тутан билии аанын күлүүһүн олохтоохторго туттарыа. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.